Désir et le sablier. Un jour de printemps, elle marche tranquillement sur la rue dans le plus total abandon. Elle est de fait si cosmique qu'elle pourrait aussi bien être un arbre se feuillant qu'un nuage flottant. Soudainement, elle croise une femme poussant un landau. Ses genoux se mettent à osciller, ses mains tremblent, tout son corps chavire, elle ne se contient plus, le choc n'était pas prévu. Elle a la claquette dans chacun de ses os. On dirait un rabbin lisant des pieds à la tête un texte du livre au pied du mur des lamentations. Même la douceur du temps est devenue un cri de violence. Elle va s'asseoir en peinant à une terrasse ouverte sur le soleil. Sa chair se démaille et déraille. Des bolides se croisent dans ses veines. Des milliers de chevaux hennissent à sa vue. L'orignal brame, des hormones hurlent. L'ovule, jusqu'ici muette, réclame un spermatozoïde et une rencontre aux entrailles. Elle croise ses pieds autour de la table bistrot pour ne pas courir après le bébé aperçu dans le landau. Soudainement, ce désir-là sort de sa prison à sécurité idéologique maximale. Elle se met à pleurer, une larme après l'autre. Doucement, les pleurs rigolent sur elle. Le désir qui n'a pas d'âge ne sait pas qu'elle est trop vieille. Une abbesse lui avait dit un jour que la nostalgie de l'homme passe, mais celle de l'enfant, jamais. Elle ne l'avait pas cru. Un jour demain, elle est entrée dans une peine de corps qui ne finira jamais.